batuk. Nek bengi tok kekel-kekel. Iya. Nek biasa ndak? Enggak. Kena AC kipas angin? Ya mungkin karena sih. Iya loh. Sini, kayak menghadap ke depan, hadap depan. Nah, nih. Ini kan sakit. Iya. Ini kan ndak. Ndak. Ini ndak, tapi di sini sakit. Makanya nah ini. Nah. Ini nek penyebab batuk nek pas malam tok kena AC bikin kekel ya. Nek kemarin ada yang ketarik dari sini iki, alah teko watuk-watuk terus nak mari-mari. Ini ototnya ketarik di sini. Sampai ini kendung, kenceng apa kendung. Nah, ini sudah tidak sakit. Harusnya nanti malam batuknya enggak kekel-kekel. Tapi ini kan dipijitnya lewat tangan sih. Kalau dipijit dari tangan, dipijit dari pinggang, dipijit dari punggung, baru ke sini. Jadi sudah tidak ada yang gondeli lagi. Nah, sudah dari tempat lain dulu ke sini baru nanti gampang terurai. Nah. Iya, sakit. Iya sih. Wis kendho. Dan wis kendho iki lho. Iya, kendho ta? Ini penyebab batuk sing lak mari-mari. Batuk tak sembuh salah satunya dari sini. Aduh. Besok kendho udah hilang.